Governu sei submete lei kona-ba anula institutu públiku no empreza públika sira ba Parlamentu Nasionál. Primeiru-Ministru justifika katak empreza públika no institutu públiku barak mak la hatudu dezempeñu ne'ebé di'ak. Hafoin enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, tersa ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, governu sei submete lei atu taka institutu públiku no empreza públika ba Parlamentu Nasionál hodi bele halo diskusaun no aprovasaun. Tuir xefe ezekutivu, institutu públiku no empreza públika dehan autónomu, maibé buat hotu la la'o, nune'e no gasta osan de'it. Ida maka EPIP sira ne'ebé provoka problemas barak, mas governu uluk ne'e tau tiha lei, ita husu dehan imi-nia, oh, ya, ami-nia independente, autónomu, ne'e maka ha'u husu tiha ona ba prezidente, ami atu haruka pedidu ida mai para iha Parlamentu taka tiha lei ida-ne'e, anula tiha, hodi EPIP sira-ne'e fila fali ba iha situasaun anteriór ne'ebé governu ka membrus do governu bele haree dehan nusá. Tanba ita husu imi, imi saláriu oinsá, ami EPIP, empreza públika independente, autónoma, depois buat sira-ne'e la la'o, gasta osan, mas sira la fó ne'ebé taka, ne'e mak ha'u husu tiha ona ba prezidente, ami kleur uitoan tanba, primeiru tanba ha'u fuma hela, depois nia mós ema di'ak be fó hela dosi ohin ne'e, ha'u nata hela, mas tenke esplika didi'ak buat sira-ne'e hotu para prezidente bele komprende. Ne'e mak ida-ne'e de'it, obrigadu barak. Iha reuniaun ne'e mós Primeiru-Ministru ko'alia kona-ba kalendáriu submisaun proposta lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nian ba órgaun lejizlativu ne'e. Rekorda katak Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé ko'alia kona-ba rejime tutela administrativa ba pesoa koletivu públika ne'ebé integra iha administrasaun indireta Estadu. Diploma referida atu responde nesesidade hodi uniformiza ezersísiu podér tutela no superintendénsia ba institutu públiku sira, nune'e bele garante jestaun ida ne'ebé efisiente no koordenada liu, sein prejuízu ba espesifisidade entidade ida-idak nian. Rejime ne'e estabelese kuadru komún ida ba supervizaun governamentál hodi asegura koerénsia ne'ebé boot liu iha atuasaun institutu públiku sira. Simão Ximenes, Romualdo Neves, GMN.